إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ver lepep arab pou tir zot depi lobskirite de lignorans, shirk, limoralite, e pou amenn zot ver Allah so semin, le semin drwa. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, nwit e zour, finn travay, finn fer zefor, so disan finn koule, so fami finn et persekite, so bann konpagnon finn et asasine, zot finn sibir lafaminn, zot finn sibir lanbargo, lafreyer, le sagrin. Avek tou sa sakrifis, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alafin, finn konplet so mision. Le zour kot Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam ti dan Arafah, Allah subhanahu wa ta'ala revel enn verse extraordiner. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Al-yawm", sa zour la, "akmaltu lakum dinakum", mo finn konplet pou zot zot din, "wa atmamtu alaykum ni'mati", e mo finn konplet mo faver lor zot, "wa raditu lakumul Islama dinan", e mo finn satisfe pou zot al-Islam kom mod de vi. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa verse, ki Allah finn satisfe pou nou Lislam kom mod de vi, Allah finn konplet Islam. Nou pa bizin asiz dan liniversite pou nou konpran ki apel inn konplete. Ou travay kot enn patron, patron la dir ou koumsa, ou ena 10 travay pou fer. Ou'nn koumans travay 7 er lematin, inn ariv 3 er tanto, ou dir patron la, "Mo pe ale." Alor patron la pou dir ou, "Eski to'nn konplet tou to bann travay?" Ou pou dir, travayer la, li pou dir, "Wi, mo'nn konplete." Ki travayer la pe rod dir e ki patron la finn konpran? Savedir, kan inn donn ou wit travay, ou pe dir ou'nn konplete, savedir ou'nn konplet wit, ou pa'nn konplet set. Ou pa'nn fer set, ou'nn konplet wit, savedir ou'nn fer tou. Konplete vedir pena nanye pou fer ankor. Nou tou konpran dan tou langaz, sa mem term la, tou dimoun konpran. Konplete vedir pena nanye pou fer ankor. Kan nou dir inn manke, savedir ena kiksoz pou fer ankor. Si patron la dir, "Non, be, to pa'nn konplete," savedir ena kiksoz manke. Si patron la dir, "Wi, ala to lapey, parski to'nn konplet tou," savedir pena nanye pou fer ankor. Li sinp pou konpran sa, frer. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Mo finn konplet pou zot zot din," Ki vedir pena nanye ankor pou mete ladan. Pena ankor lobligasion pou ena. Pena ankor haram pou dir. Pena nanye ki pou rekomande ankor. Tou inn fini konplete. Se sa ki nou tou konpran ki apel konplete. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din ki konplet. Kan Allah pe dir, "O mizilman, mo'nn donn twa enn relizion konplet," ki vedir tou kitsoz. Relizion, kan nou pe koz relizion, nou pe koz kouma pou obeir a Allah, kouma pou ador Allah, kouma pou res dan lobeisans. Inn fini dir twa tou, pena nanye pou azoute ladan. Zis de kalite dimoun ki pa konpran sa. Swa dan so latet ena enn problem, ki ena enn mankman dan so lespri, li pa konpran kan koz ar li. Swa ki enn dimoun pe deklar pa konpran. Parski tou dimoun kone Sintespri, sinser, ki vedir lemo konplete. Allah finn konplet pou nou Islam. Lislam inn konplete. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ranpli so mision. Ki vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ranpli so mision? Mo poz enn kestion a mwamem, a zot bann frer. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ranpli so mision oubien li'nn mank kitsoz ladan? Si ou ena iman, ou pa gagn drwa dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn konplet so mision. Parski li pou ena enn problem dan larelizion. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn gagn enn lobligasion, enn duty avek Allah. Allah inn pran li pou ser sa mesaz. Allah inn pran li kom responsab pou transmet lemesaz. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ranpli so mision? Si ou dir mwa wi, savedir pena nanye andeor mision Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou azoute ankor. Si ou dir mwa non, nou pena pou koz ankor, lakum dinukum waliya din. Zot din pou zot, nou din pou nou. Ou bizin swazir. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ranpli so mision? Wi, savedir sa ki li finn dir, sa mem mision, depi kot li komanse ziska finision, sa mem so mision. Pena ankor pou azoute ladan. Pena ankor ki apre ki nou'nn dekouver. Li kler sa. Sa osi, tou dimoun konpran ki apel ranpli so mision. Mo'nn ranpli mo mision, savedir inn fini fer tou sa ki ti sipoze fer. Langaz kreol, langaz sinwa, langaz angle, franse, tou dimoun konpran kan nou dir enn dimoun inn ranpli so mision, savedir li'nn fer tou a 100%. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, inn ranpli so mision. Li'nn fer nou pran temwagnaz. Savedir bann sahaba inn pran temwagnaz. Allahumma shhad, o Allah, temwin, mo finn transmet. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, inn dir li'nn transmet lemesaz de Lislam. Bann sahaba inn konpran li koumsa, kouma tou dimoun konpran, ki apel konplete, ki apel Lislam inn konplete, ki apel Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ranpli so mision. Sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe explik li dan enn lot fason. Bann sahaba, zot explik sa dan enn lot fason dapre zot langaz. Zot dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, tou kitsoz ki pou rapros nou avek paradi, inn fini ansegn nou. Selwi ki pe ekout sa, li ena de kategori dimoun. Swa ki Allah inn ras so laservel, inn modi li, ki li pa kapav konpran laverite, swa ki li pe deklar pa konpran alor ki li konpran. Bann sahaba dir, tou kitsoz ki pou rapros nou avek paradi, savedir tou parol ki pou rapros nou avek paradi, tou aksion ki pou rapros nou avek paradi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fini dir nou. Ki ou konpran ladan? Ou konpran kreol? Ou lespri bon? Enn sahaba vini dir koumsa, tou sa ki pou rapros nou avek paradi, tou parol ki nou bizin dir pou nou rapros avek paradi, tou aksion ki nou bizin fer pou rapros nou avek paradi, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fini fer li, inn fini dir nou. Answit, sahaba la dir, tou parol ki pou amenn nou ver lanfer, kan nou dir sa parol la, nou pou al ver lanfer. E tou aksion ki pou amenn nou ver lanfer, tou aksion, si nou fer li, nou pou al dan lanfer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fini explik nou sa. Inn fini met nou an gard. Kan enn dimoun ekout sa, Lislam inn konplete. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fini ranpli so mision. Tou sa ki pou amenn nou ver Jannat, inn fini explike. Tou sa ki pou elwagn nou avek lanfer, inn fini dir nou. Ki nou konpran? Eski mo bizin asize? E kouma mo bizin fer pou rant dan Jannat? Eski enn mizilman, eski enn dimoun ki sin despri, apre sa bann parol sinp, eski li kapav dir non, to kone, mo pa pe kone kouma pou al dan Jannat? Li kapav dir sa, swa enn dimoun dan lazil pou koz koumsa. Oubien li pou dir, mo pa kone ki mo bizin fer pou al dan Jannat. Oubien mo bizin fer enn kalite kiksoz, mo bizin invante, Allah pou satisfe, li pou trouve mo pe fer zefor. Eski enn dimoun kapav rezonn koumsa apre ki sa bann explikasion la, li kler, koumadir soley pe briye dan lizour? Koumsa bann sahaba finn konpran. Bann sahaba, kan dimoun ti pe fer kiksoz andeor kad, savedir, kan enn sahaba ki finn viv avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, an pasan, hein, kisannla pli kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Mwa? Ou? Mo papa, ou papa? Nou bann alim? Nou bann awliya? Kisannla pli kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Se sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tou dimoun ki ena lespri, tou krwayan krwar ladan, ki dimoun ki pli kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se bann sahaba. Ki dimoun inn pli konpran Islam? Mufti Larabi, Mufti Lenn, bann Sheikh-ul Islam dan Moris, kisannla inn pli konpran Islam? Tou dimoun ki ena lespri, enn ti bout lespri, li pou dir, be zelev Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sahaba, radiyallahu anhum ajma'in. Tou dimoun kone sa, konpran sa. Mem enn zanfan kapav konpran sa. Meyer zelev, se zelev Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pli gran savan, se bann zelev Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba. Kan bann sahaba finn trouv dimoun pe fer kiksoz ki pa'nn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan bann sahaba finn trouv dimoun pe azoute dan relizion ki'nn fini konplete, kan bann sahaba trouv ki bann dimoun pe rod fer krwar ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ranpli so mision, kouma zot inn reazir? Eski ena kit zour ki enn sahaba finn vini, finn azout enn kiksoz dan lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, san permision Koran ek Hadis? Eski ena? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, swiv Allah, swiv mwa avek Allah, swiv Koran ek Hadis. E swiv mo bann sahaba, mo bann konpagnon ki finn konpran, mo kat kalif ki finn konpran kouma pou met an aplikasion lalwa Allah e mo lansegnman. Eski ena kit sahaba finn vini par laswit, finn azoute, finn retire dan larelizion? Ena de reaksion de lapar de bann sahaba kan zot trouv kiksoz ki pa finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Swa ki enn dimoun li vini, li fer enn kiksoz ki nouvo, pena sa. Dan din, li fer enn kiksoz ki nouvo. Ki bann sahaba finn fer? Eski zot inn aksepte tou kiksoz ki nouvo, ki Allah pa'nn mansione dan so Koran, tou ibadat ki nouvo, ki Allah pa'nn mansione dan so Koran, tou kiksoz ki nouvo kom ibadat, ki pa'nn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li rezete par Islam. Pa mwa ki dir sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir sa, hadis Bukhari. من عمل عملا, selwi ki fer enn aksion, ليس عليه أمرنا, li pa dapre mo lansegnman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport kisannla, Li kapav enn ti dimoun, li kapav enn gran dimoun, li kapav enn alim, li kapav lerwa, li kapav larenn, li kapav ninport kisannla. Si li vini avek enn nouvote dan larelizion, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, li rezete, Allah pa pou aksepte, mem ki kalite zoli li zoli. Ibn Umar radiyallahu anhu dir, tou kiksoz ki nouvo, tou ibadat ki nouvo, tou bann aksion ki dimoun pe trouv zoli, me ki pena dan Koran, pena dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn bid'a, se enn inovasion, mem ki dimoun trouv sa zoli. Kisannla so parol sa? Parol Abdullah bin Umar radiyallahu anhu. Nou pa pe koz fet, nou pe koz ibadat. Si ibadat, bann sahaba finn rezete malgre li ena bon parol ladan. Me ki fet nou pe koze? Ibadat, nou dir Allahu Akbar, ena de mal ladan? Pena de mal ladan, kontrer, Allahu Akbar, enn tesbih sa. Subhanallah, Alhamdulillah, bann tesbih sa. Me selman bann sahaba, pa zis aksion ki pena dan larelizion ki zot ti ankoler, ki zot ti fer problem a sa bann dimoun la, ki zot ti refit sa bann dimoun la, ki zot ti dezaprouv sa bann dimoun la, me osi bann parol de din ki pa finn aplike dan lafason ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn aplik li. Pa zis invansion, non. Ou'nn vini, ou pe danse, ou pe dir sa larelizion. Ou pe danse, ou pe dir sa lakontan. Me sa nouvo sa, li rezete. Me pa zis sa. Petet kiksoz la, li, so bann text bon, so bann parol bon, me selman lafason aplik li, li pa bon, sahaba dir sa osi rezete sa. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, li pas kot enn masjid. Li tann dimoun pe fer zikar a haute voix. Li tann dimoun pe fer zikar a haute voix. Alor, li'nn rantre, li'nn gete, ki zot pe fer? Ki zot ti pe fer? Zot ti pe bwar? Non. Zot ti pe tap tanbour? Non. Zot ti pe dir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Enn ti group pe kriye, "Allahu Akbar." Lot kote, dan lot kwin masjid, lot kote pe dir, "Subhanallah." Lot kote pe dir, "Alhamdulillah." Zoli, zoli parol. Me Abdullah bin Mas'ud dir, sa pa gagn drwa sa, zot pou gagn destriksion avek Allah. Zot pou gagn destriksion avek Allah. Kifer akoz zot dir Allahu Akbar, Allah pou detrir zot? Non. Pa sa ki Abdullah bin Mas'ud pe rod fer dimoun konpran. Se pa parol la. Se pa kan ou pe sant eloz Allah ki Allah pou detrir ou, pou met ou dan lanfer. Se pa akoz ou pe dir Allahu Akbar. Se pa akoz ou pe dir Subhanallah. Se pa akoz ou pe anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki Allah pou ankoler ar ou. Bann dimoun pe dir, "Be ya Rasoul, oh Abdullah bin Mas'ud, be ki problem ki nou pe fer? Nou pa pe fer nanye de mal." Non. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu finn explik zot, be sa fason ki zot pe fer la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegn sa. Lafason de fer. Savedir pa zis ibadat ki bizin prouve dan Koran oubien dan hadis, me lafason fer ibadat la osi, bann sahaba ti vizilan lor la, ti strik. Eski dan Koran ena? Si dan Koran ena, si dan Koran pena, li rezete. Eski sa ki to pe fer la, sa ki to pe dir la, eski dan lansegnman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn explike? Non, pena, li rezete. Deziem aster. Sa ki to pe fer la, eski dan sa fason la dan Koran inn dir fer? Non, ena li, me selman pa dan sa fason la. Rezete. Sa kiksoz ki to pe dir la, sa fason ki to pe dir sa ibadat la, sa fason to pe fer sa ibadat la, eski ena dan hadis ibadat la? Wi, ena dan hadis ibadat la, me selman fason ki to pe fer li, ena dan hadis? Non, li rezete la osi. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu trouv enn dimoun, li finn eternwe, finn terne. Kan nou terne, ki nou dir? Ena dimoun dir, "Alhamdulillah." Sa ki nou tou nou aprann dan maktab, parski samem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Alhamdulillah. Me si enn dimoun li dir, "Allahumma salli ala Muhammad," linn zoure la? Li pa'nn zoure li. Linn koz enn move parol? Non. Dan hadis, ena sa, anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wi, dan Koran osi, Allah dir, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Surah Al-Ahzab. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Parski Allah subhanahu wa ta'ala donn lord. Me selman, salam la pe fer li dan lot fason. Li finn fini eternie, li dir, "Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Li finn fer li, li finn deform pratik di Profet sallallahu alayhi wa sallam apre eternie. Parski apre eternie, nou dir Alhamdulillah, li, linn azout Allahumma salli ala Muhammad. Eski Ibn Umar finn dir, "Ok, to'nn gagn zoli parol, to'nn gagn de sawab"? Eski Ibn Umar finn dir sa, to'nn gagn sawab pou dir Alhamdulillah, e to'nn gagn sawab pou anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ibn Umar dir non, se pa koumsa, ma hakadha allamana Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se pa de set fason ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Inn ansegn nou kan nou eternie, nou dir Alhamdulillah, se tou. Nou pa azout kiksoz. Savedir larelizion, ki vedir larelizion inn konplete? Ki vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ranpli so mision? Larelizion inn konplete, setadir Allah inn fini ansegn nou tou kiksoz ki bizin fer, dan fason ki bizin fer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fini rakont nou tou kiksoz, finn ansegn nou tou kiksoz ki nou bizin pratike, dan fason ki nou bizin pratik li. Sa ki apel din inn konplete e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman inn konplete. Alor, enn dimoun, li dir, "Me ki ena de mal?" Ena de konfizion ki dan latet sertin dimoun, me an realite, dan latet mazorite dimoun, bann dimoun ki dir sa, ena enn tigit ladan zot gagn konfizion, me lamazorite zot fer kouma Faraon. Zot deklar pa konpran. Kan ou koz, Lislam inn konplete. Pena nanye pou azoute. Ebe, portab la ki ete sa, pa nouvo sa? Ou pe dir tou bida, tou kiksoz bida. Portab la pa nouvo, aret servi portab. Aret al dan avion pran samo. Depi komansman, ou'nn konpran ki nou pe dir ki apel inovasion? Dounia non, nou pe koz ibadat, bay. Ibadat, ou pa gagn drwa azoute dan ibadat. Dan lavi dounia, teknolozi, bann progre, sa pena okenn problem sa, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraz nou pou nou devlope pou nou dounia. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn inove dan matier militer, dan domenn militer. Kote ibadat ki pe koze isi? Ou napa gagn drwa azout nanye dan din Allah. Ou napa gagn drwa azout nanye dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou napa gagn drwa interpret kouma ou anvi Koran, kalam Allah. Ou napa gagn drwa fer kouma ou anvi avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa azoute e pa fer diferan. Sa se le vre mizilman. Se sa ki bann sahaba finn dir, e pa koumsa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Lot la dir, pa koumsa ki mem to lintansion bon. Sa bann dimoun ti pe fer zikar la, zot dir, nou lintansion bon. Ibn Omar, Abdullah ibn Masoud dir non. Komie dimoun zot lintansion bon, me selman zot pe fer erer? Komie dimoun zot lintansion bon pou fer Allah plezir, pou fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam plezir, me selman aksion la pa bon? Ou kapav ou lintansion, mo kontan Allah, mo pe fer tel pratik. Mo kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pe fer tel pratik. Me selman zis lintansion pa konte. Lintansion ek laksion, li bizin mars ansam. Enn bon lintansion, li pa neseser valid enn aksion. Ou lintansion kapav bon, me si aksion la pa bon, li pa bon devan Allah. Mo anvi et dimoun pov. Mo al kokin dimoun ris. Mo fer Robin des Bois. Mo kokin dimoun ris pou donn dimoun pov. Parski mo trouv dimoun pov san manze. Mo trouv sa bann la ena larzan, plis mo kokin zot, mo donn dimoun pov. Mo lintansion se nouri bann dimoun pov. Lintansion bon, me aksion la bon? Aksion la pa bon. Savedir ou kapav dir ki ena de mal. Nou respekte, nou pa met an dout ou bon lintansion, me selman devan Allah, li pa mars koumsa, frer mizilman e ser mizilmann. Ou lintansion e ou aksion, li bizin regle par Koran e Sunnat le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li kler, sa premie parti la, li telman kler, pena nanye ki difisil pou konpran. Din Islam inn konplete. Pena nanye pou azoute, pou retire. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ranpli so mision. Ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, tou sa ki bizin ansegn nou, inn fini ansegn nou. Nou pena nanye pou invant lezot kitsoz pou montre Islam. Tou kitsoz ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegne oubien pena dan Koran, tou kitsoz ki pena dan Koran, pena dan Sunna, rezete. E tou ibadat ki nou fer dan enn fason ki pa'nn ansegne par Koran e pa'nn ansegne par le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li rezete. Ki ena de mal, sa parol la, li pa marse kot Allah sa. Allah li get ou lintansion e osi li get ou aksion. Inna Allaha, hadis Muslim, la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah li pa get ou laparans, mem ou lekor. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah li get ou leker, savedir ou lintansion, me pa ret la. Wa a'malikum, li get ou aksion. Sa aksion ki ou pe fer la, eski Allah inn montre? Eski le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn montre? Sa aksion ki pe fer la, sa fason la ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer li, sa fason la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegne, lor la ki ou pou pase oubien ou pou fel devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor vwala, frer an Islam, kouma nou konpran larelizion. Larelizion li sinp. Larelizion li sinp. Inn fini konplete. Depi 1400 bann ane, dimoun inn konpran larelizion dan sa fason la. Me kan ou met lespri dan larelizion, kan ou met ou lintelizans dan fason ou pe fer, koumadir ou pe dir, be Allah pa'nn konpran, Allah inn manke, mwa mo pe azout kiksoz, Allah inn oubliye. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ranpli so mision, les mo ranpli li pou li. Lerla ki ou deform larelizion. Lerla mem ki ou fer bann kiksoz ki an deor kad. Oubien kan ou les ou santiman rant dan larelizion. Din pa santiman sa. Din pa baz lor lamour ou santiman dan ou leker sa. Din se Koran avek hadis. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, apre mwa zot pou trouv boukou diverzans. Boukou diverzans pou ena. Sannla la pou dir fer enn fason, lot la la pou dir fer enn fason. Sannla pou dir tap tanbour, dir non, non, tanbour non, tap ravann. Lot la la pou dir non, fer anashid, lot la la dir non, fer dan sa fason la. Lot la la dir sa bon, lot la la dir sa pa bon. Sa se prediksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ena tou sort kalite kouler Lislam, tou sort kalite pratik ki pou atribie a Lislam. Me ena enn sel ki bon ladan. Sak pei ou trouv enn kalite Lislam. Sak zour ou trouv enn kalite selebrasion. Ou trouv enn kalite konpran. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn fini predir sa. Dan hadis, inn fini predir sa. Wa man ya'ish minkum ba'di. Celui qui vive après moi, fasayara ikhtilafan kathira. Li pou trouv boukou de diverzans. Ki bizin fer, ya Rasoulallah, sallallahu alayhi wa sallam? Parmi tou sa diverzans la, ki mo bizin fer? Fa alaykum bi sunnati. Trap mo lansegnman ferm. Wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. E trap lansegnman Abu Bakar, Omar, Othman, Ali, radiyallahu anhum. Tini ferm, agripe avek zot ledan. Sa se enn fason pou montre ou ki kalite bizin tini ferm, tansion ou disparet. Tansion ou devie. Akros avek sa, parey kouma ou trouv enn zanfan, li pe akros avek so mama, enn ti bebe, li pa le kit li. Koumsamem avek sa din, akros avek sa din, avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek lansegnman Abu Bakar, Omar, Othman, Ali. Koumsi ou pe atrap li, ou pe mord li, ou pa le kit li. Koumsa ki enn mizilman bizin konpran so din. Sinon, ou pou sorti, ou pou al andeor. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, andeor la ki ete sa, ena 73 parti Islam pou vini. وستفترق أمتي على 73 فرقة. Mo oummat pou diviz an 73 firqa. Mo oummat pou diviz an 73 firqa. Azordi, nou pran sa hadis la kom temwin zour Qiyama, Allah pou reponn nou lor sa hadis. Ekout ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li finn donn enn mesaz, li finn donn so repons. وستفترق أمتي, mo oummat pou divize. Savedir pou ena plizier fason Islam. على 73 فرقة, an 73 kalite version Islam. كلها في النار, tou ladan pou dan lanfer. Isi ki vedir tou pou dan lanfer, zot lalwa, zot merit lanfer si Allah pa pardonn zot. إلا واحدة, exsepte enn sel dan 73, ki li, o depar mem, li'nn fer tou bien, li'nn gagn tik, li'nn gagn pas, li pou al dan Jannat. Bann sahaba finn demande, be tou sa diverzans la, enn sel ki pou al dan Jannat, enn sel ki merit Jannat, enn sel ki pe pratik Lislam otantik, kisannla sa? Kisannla sa? Mwa ou tou mizilman dan lemond, met li vizavi sa repons. Li bizin gete eski li form parti dan sa repons. Si li trouv li form parti dan sa repons, remersie Allah. Si li trouv li andeor de sa repons, li bizin fer tawba, repantir. Fer tawba, repantir. Avan nou dir sa repons la, nou pou dir enn parol ki tre inportan, enn obzervasion. Kan nou pe koze la, pe inport ki group Islam, pe inport ki sekt, nou ena enn problem ek sekt. Danze de sekt ki, kan ou rant dan enn sekt, ou kondisione pou pa ekout lezot. Se enn pli gran krim, se enn pli gran erer ki ou fer la sa. Kan ou rant dan enn sekt, ou pe rant dan ninport ki sekt, fer kondisionn ou dan enn fason ou lider, ou amir, ou sheikh, ou lerwa, pe inport kisannla pe diriz ou, Saitan, fer ou enn fason ki ou pa anvi tann lezot. Me zour ou dir, be non, be Allah inn donn mwa lespri, non? Allah inn donn mwa lespri. Kifer Allah inn donn mwa lespri? Ti bizin fer mwa fou. Lerla dimoun, mo sheikh, ti ava montre mwa ki bizin fer. Me kifer inn donn mwa lespri? Inn donn mwa lespri parski Allah inn dir, "أفلا تعقلون؟" Eski to pa rezone? Inn donn mwa lespri pou rezone. Lanplas bann swiver bann sekt. Ena boukou sekt dan Moris e aletranze. Si zot ti kapav sorti andeor sa kontrol, e pa ekout sannla la, en? Pa ekout lot la la, en? Pa koste ar zot, en? Pa al ekout zot kozri. Politik sa. Ekout mwa, politik sa. Enn stratezi sa. Mem dan lezot relizion osi koumsa. Pa ekout intel, pa ekout sa bann la, sa bann fo, vedir bann antekris. Dan tou relizion ena sa. Bann lezot dir ou pa ekout Islam, antekris, parski kifer ou pa konn laverite. Alinterier Lislam osi parey, sak group pe dir, pa ekout sa bann la, pa vinn masjid Baitoun Nour, en? Kifer? Parski ena enn politik ladan. Parski zour ou pou ekoute avek ou lespri, avek ou lintelizans, ou pou al rann ou kont, e, tou sa lepok la ti pe anbet mwa. Tou sa lepok la ti pe anbet mwa. Tou sa lepok la ti pe amenn rol. Ti pe fer mwa trouv kiksoz ki napa exis. Samem ki mo dir bann frer, napa rant dan sekt. Zame ou pou progrese devan Allah. Zame ou pou kapav koriz ou erer si ou ekout enn sel version. Liber ou lespri. Parski Allah inn donn nou enn lespri, ziska zordi, bann pli gran, vedir, siantifik pe dir ou sa se mervey de la kreasion, sa lespri la. Kouma ou kapav pran ou lespri, met anba ou lipie, ou pa servi li? Ah, ou servi li zis pou get malprop lor internet. Ou servi li zis pou magouye. Ou servi li zis pou kapav fer ditor ou prosin. Sa ou konn servi lespri. Me pou kone ki Allah inn dir, pou kone ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir, pou get enn kout tansion pe anbet mwa, ou pa fer sa, ou pa fer sa demars, ou pe panse ou pou sape kot Allah subhanahu wa ta'ala? Alor donk, bann frer e bann ser an Islam, liber zot. Ekoute, fer ekout sa parol sinp. Mo pa'nn koz nanye par mwa la. Seki mo'nn koze, Koran, Hadis, Sahaba, pa'nn koz nanye par mwa. Fer bann frer ekoute. Donn zot mem enn sans pou ekoute. Pa dir, "Non, baba, mo pa kontan." Pa fer konfizion, pa fer amalgam ant selwi ki kapav pa kontan mwa, be ta pa kontan mwa, pa gagn traka mwa. Ou gagn drwa sa. Ou gagn drwa pa kontan intel. Ou pa kontan so fason koze. Ou pa kontan so bann fason konporte, be ou gagn drwa. Me parol la, pran li, asize an kasiet, ekoute an kasiet. Pa enn problem sa, personn pa pou trouv ou. Ekoute, pou ou kapav rann ou mem kont ki bann dirizan, bann sek, zot fer politik pou met ou an gard, parski lobzektif la, se ke, atansion, ou al dekouver sa kantite mansonz, sa kantite anbete, pe anbet ou o non de la relizion. Alor donk, frer an Islam, Lislam inn konplete. Allah finn dir, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, tou pou dan lanfer exsepte enn sel. Dan tou sa variete la, sa masjid la fer enn fason, lot masjid fer enn fason, sannla la fer fet, lot la la fer fet, sannla fer Yawmun Nabi, lot la la pa fer Yawmun Nabi. Ou nepli kone kot pou ale? Non, zame ti enn problem sa. Se pa servi sa argiman la, hein? Mo latet inn lour, mo pa kone lakel ki vre. Sa ou pe fer parol nonsense. Allah pa'nn koz anbigi li. Allah inn koz kler. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn koz kler. Pa vinn ek sa argiman la devan Allah, la kone ti ena enn ta divizion, mo nepli kone kot pou ale. Non. Allah inn dir dan Koran, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "ati'u Allah wa ati'u Rasul." Sallallahu alayhi wa sallam, obeir Allah, obeir so Rasoul. O mo esklav, ti difisil pou konpran sa, bizin al lor liniversite pou konpran sa, obeir Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pena nanye pou difisil ladan. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir pou ena plizier kalite Islam. Enn pe dir selebre Yawmun Nabi, lot la pe dir pa selebre. Enn pe dir selebre Yawmun Nabi, parski koumsa ki nou montre nou asik Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lot la pe dir non, se pa dan sa fason la ki nou montre nou asik Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lakel ki vre? Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lakel ki vre? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam donn enn sel repons. Enn zanfan kapav konpran, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li elokan. Li dir, selwi ki lor laverite, se selwi ki so relizion li parey kouma mo'nn pratike zordi e mo bann sahaba finn pratike. Ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Selwi ki pratik enn Islam ki mo'nn pratike, e enn Islam ki mo bann sahaba inn pratike, sa bann la se vre Islam. Alor donk, frer an Islam, lakestion ki se poz, nou pe fer sa dan enn fason sinp pou zot konpran, se pa enn refitasion. Refitasion dan so plas, ena so platform, ena so deba teknik, sa enn lot platform sa. Nou pe fer ou konpran sinp. Lakestion ki se poz, eski Allah aprouv Yawmun Nabi? Fer fet Yawmun Nabi, eski dan Koran ena? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir? Eski sahaba inn fer? Parski Lislam ki otantik, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dir? Saki mwa mo finn pratike, saki mo bann sahaba inn pratike. Dan lot kote, ki linn dir, trap mo Koran, trap Koran avek hadis ferm. Zot pou trouv diverzans. Obeir Allah, obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion ki mo poz avek tou bann dimoun ki pe fer Yawmun Nabi, bann frer, bann ser. Nou ankor frer, ser, sa pa fer nou vinn kafir oubien tret zot kafir, sa manti sa. Sa se bann stratezi ki sertin bann dimoun dir, "Eh, konsider nou akoz nou fer Yawmun Nabi, zot tret nou kafir." Personn zame inn tret personn kafir akoz Yawmun Nabi. Zame inn ena sa. Zame inn ena ki nou finn dir nou pli meyer ki zot. Zame inn ena sa. Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah tousel kone kisannla ena plis takwa. Mo pa kapav dir mo pli meyer ki ou. Akoz ou fer Yawmun Nabi, mo bizin pli meyer ki ou. Pa neseser. Kapav ou ena pli bon aksion ki mwa. Lakestion se pa sa. Lakestion se, eski Yawmun Nabi fer fet laniverser di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ena 114 soura. Ladan ena enn verse extraordiner. Zot pou al reponn kot Allah lor sa verse la, dan Soura Maryam, alayha salam. Allah dir dan 114 soura, ena enn verse, "وما كان ربك نسيا." Allah pa oubliye nanye. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam explik sa hadis. Ekout sa bien, explik sa verse Koran. Allah pa bliye. Savedir, kestion ki se poz, dan Koran ena fet laniverser profet? Si ena, kapav ena lot soura, mo pa kone, dan 114 soura pena. Pena sa, okenn plas ki'nn dir fet laniverser Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me sa ki'nn dir, dan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ena enn bon model. Inn dir obeir li. Inn dir obeir li. Selwi ki vreman anvi montre so lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li bizin aret raze. Sa ki asik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ou raze. Laplas ou sante, gard labarb kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Laplas ou met ou linz trene, ou enn zom ou met ou linz trene, tous li lao sevi, sa lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pratik so din. Napa azoute, retire dan larelizion. Sa lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lamour pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn par pratik, non pa par selebrasion. Dan Koran, pena fet laniverser di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Eski dan 23 an ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv lor sa later, eski enn sel zour li'nn dir fer fet laniverser pou mwa? Fet mo laniverser? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa ki ena dan hadis, li ti kontan gard roza le lindi. Bann la dir li, be kifer to gard roza le lindi? Enn de bann rezon, li dir, se le zour kot mo finn pran nesans. Mo kontan, an sign de remersiman, sa zour la mo gard roza. Sa ena dan hadis. Ou anvi pratik sunna Rasoulullah sallam, gard roza. Sa manz patat, kouma apele, ladou tou le lindi. Gard roza, sa sign lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nek manz mesour, dilebi, lindi, toulezour fet mem, sa sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me eski dan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so hadis, ena kit plas ki'nn dir, fer mo fet sak lane kan mo ariv mo laz, fer fet pou mwa? Pena. Ah, kapav nou pa kone nou. Kapav sahaba pli kone ki nou. Ena bann frer pe interpret verse Koran, ki Allah gid mwa, gid li. Me nou pa pou kapav interpret verse Koran plis ki Abu Bakar, plis ki Omar, plis ki Omar, Osman ek bann sahaba. Eski kit sahaba finn trouv dan Koran inn dir fer Yawmun Nabi? Twa, to'nn trouve bay, ki Allah gid mwa, gid twa. Me eski Abu Bakar inn trouve? Savedir to pli malin ki Abu Bakar. To'nn trouv dan Koran inn dir fer fet, fer laniverser tou le lane. Eski Abu Bakar finn trouv sa dan Koran? Non. Eski Omar finn trouv sa dan Koran? Non. Eski inn trouv sa dan hadis, Koran? Non. Eski Ali, Osman e lezot sahaba finn trouv dan Koran, hadis? Lor 100 000 sahaba, eski ena enn sahaba ki finn trouv dan Koran inn dir fer laniverser di Profet sallallahu alayhi wa sallam? Non. Eski dan 100 000 sahaba, eski enn inn trouv dan hadis inn dir selebre sak lane mo laniverser? Non. Me ki kiksoz bizin pli kler ki sa ankor pou dir ki sa pa exist sa dan Lislam? Pa exist. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion, donn nou hidayat, e ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou tou, e fer nou vinn parmi bann ki vreman ena lamour pou Allah, ena lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah pardonn nou. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enn ti obzervasion, apre ki nou fer lwanz Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Biensir, kan ou kit sa Lislam, ou kit sa Lislam par enn pous, ou pou kontign devie, devie ziska ou al dernie, ou al dan trou mem sa. Kan ou get levolision Miladun Nabi, kan ou get levolision enn bida ki pena dan Koran, Pena dan hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pa finn pratike par bann sahaba. Zame finn pratike par bann sahaba. Kan ou get levolision enn bida parey, ou trouve sak zour li pe anpire. Lontan, ti pe fer Yawmun Nabi dan masjid, fer zikar dan masjid. Apre zikar, inn koumans vinn enn fet. Kan ou get fet la ek seval, ek pavion, avek tou sort kalite kouler. Sak parti kas lalwa Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zikar for pandan enn lanwit deranz, nou pa dan pei mizilman 100%, nou ena non-mizilman. Nou ena zanfan, nou ena dimoun bizin al travay, nou ena dimoun travay gardien, li pe rantre 2 zer dimatin, li anvi dormi. Nou ena dimoun bizin lev 3 zer dimatin, li al travay. Nou ena dimoun malad. Dan mikro kas lalwa de sa pei ki 10 er ou napa gagn drwa disturb la, vedir lapopilasion, lakominote. Ou met oparler, ou pe kriye ladan, ou pe sant Ourdou ki personn pa pe konpran mem. Abe, ki Allah dir, ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Koran, ou pa gagn drwa fer li for, lir li for si ou pe deranz ou frer. La yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Koran, si ou pe lir, ou pe deranz kelkin, bes ou lavwa. Premie kontradiksion, gete. Swadizan, dan mo pe rod fer dibien, mo pe kas lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Parey koumsa mem, frer an Islam, me la, lamizik gagn drwa, dans sega gagn drwa, sega. Eloz pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, inn vinn sega. Al gete lari de Pamplemousses ki zot pe fer. Kan ou tande, ou tann sega. Kan ou tann pe fer eloz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Rafi Soler, fasik, dan fim indien, so sante inn pran so ler pe fer eloz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa Islam sa? Pe pran fasik so lamizik, so ler pou fer eloz Rasoulillah sallam. Bann frer, rezone. Bann ser, rezone. Kan ou tann sa bann lamizik la, andan ena eloz pou Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selman lamizik satanik. Mizmaru shaytan. Abu Bakar pe dir, radiyallahu anhu, pe dir koumsa, lamizik se mizmaru shaytan, laflit de shaytan. Ou pran laflit de shaytan, ou met kalam Allah, ou met eloz pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Frer an Islam, sa ki apel, ou anvi ki Allah kontan ou, se sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti la, ti pou kontan. Pa fini. Nouvote lor nouvote. Aster koup gato. Bay, ou pa vinn montre mwa, ou pa kone koup gato, pa nou, sa dan zour laniverser, koup gato, nou'nn aprann sa ek Amerikin. Nou'nn aprann sa ek Eropeen, Franse. Wi, lontan nou ti pe fer nou osi. Parski nou tou ti zahil. Pa ti pe fer 5 an, ou gagne soufle labouzi, koup gato, apre donn nou manze. Nou pran kiltir lezot gayr qawm, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Selwi ki imit enn pep, lezour di Qiyama, kom pinision, Allah pou plas li parmi sa bann la. Ou amenn dan selebrasion Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koup gato. Enn ti deza pa exist Yawmun Nabi, ou azout enn kiksoz ki pli pa bon ankor ladan, ou vini, ou koup gato, manze, ou kontan. Rezone, mo frer, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran larelizion. Pena nanye, vedir lennmite. Allah subhanahu wa ta'ala temwin, nou pa gagn drwa ena lennmite. Parski nou isi parey nou bann fami ki ti ete. Parmi nou, ena fami ti Sunnat Jamaat, ena fami ti non-mizilman, ena fami ti Shia. Partou nou tou, nou fer nou parkour, nou vini. Allah subhanahu wa ta'ala gid sa ki li anvi, li egar sa ki li anvi osi. Alor, nou, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Allah finn donn nou hidayat, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou trouv le drwa semin, kouma Allah finn fer nou trouv ki nou bizin swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, finn fer nou viv, nou pa fer shirk avek Allah, nou pa pas par lintermedier, nou demann direk avek Allah, nou swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pa fer bida, nou pa invante dan larelizion, nou pa fos larelizion, nou pa invit ver sektarism. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid tou nou bann frer, nou bann ser, ki sinser, ki anvi trouv laverite. Inshallah, Allah ouver zot lizie e ki, inshallah, nou tou nou zwenn lor le drwa semin pou le plezir d'Allah. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.